Good afternoon, a very warm welcome. It is just you and us, unfortunately we're only here for another 15 minutes, but as Alan said, we'll be back in July. we're coming to you via ABC, of course. You can catch us on Y7.9. You can also catch us on the app and on the website, thecat.radio.
Thank you. Hoca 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 ho